Leopold. Nanakor mama. Atsovy Liana fa misy raha koranky aminare roa. Ya, andraso zy antsovy Liana nao. Atsika andeha amin'ny mama hoe, tsy haiko raha gn'anatsovany antsika. Aza hitako ampanambadiny mama za maty eky zalahy za Tsy haiko eky zany akagny antsika mahita azy. Ampipitraha ke fa misy koragna atako aminare roa mianadahy. Ya, ndesy koragnana mama. Hitanare zanako isoragna aloha zagnahary fa nare tegna hafaka baka. Ke le raha tiako volagny amin'izany zanako, tiako ny ampianatra refa hitanare fijaliagnansika to. Babanare izy koa mbola ty ary tegna mbola voatosika tamin'ny fianaragna ke. Le raha tiako volagny amin'izany zanako za tsy afaka hiposere hianatra Wa mama, ke ino fo raha tanay to baka aminjeko mama fa tsy raha ilagna azy ke zay to zala hipetra-potsiny fogna. Mama maza tegna tsy magniky zany Mbo faraporatsiny za misy licence ave za mbo mijano. Diplôme mabaka edy mama za fa hijano. Alele za tsy nampianarinare hoe izy koa haiko nagnanjany za tegna tsy nianatra. Keta kokory mo zanako vola tsy entagna tsy afaka amigny zaza. Ary babanare nandeha tsy hetany mboany na eza fa izy tsy nipody. Wa zala mba faraporatsiny kony mame mba raiky aminay roa mba ampianarigny mba tafita satria jalantsika to tegna to tsy tagna hevitra ale raiky mba poussegny heky be kony mame ko baba igny efa tsy poussentsika aleo raiky aminay o poussegny de amizay izy mba tafita mba magnampy antsika akato koa ary io mama atsika koa raha ohatra tafita tsy maintsy mitadetsika fô baba igny zay imboany ke tsy andeha amintsika to tsika koa hitany manandraha fa igny heky bebaka tsy tiany mama kely igny Hitana Leopold ya atsika roa amin'ny herignandro hagny ndiakatra postro kagny avy amin'izay ataovy hevitra ila fosany kiswahili kayo zany amin'izay igny ampidirigna anare mianatra hiakatra ntsy baka dikan'izany mama Wa mama kezi mo za to mbany voalohany tatatra ity fo anaty ety mbo indeha za amin'ny postro kagny tam'izay tena angalabaka igny efa tanjiamangirigny tao edy za tsy ety ndesina miakatra antsuy akagny Leopold fo mahery tia nandesigny akagny sara nagnino zy Hitana zanako are ko fa tafipetraka antsuy akamentra amin'ny université oka tsy maintsy ho empaka fogna oka wa mama ke zay rony Liana mo tadiavinare ho tragno raiky ko fa postro kagny wa ke agnino mo nare ke tavandrenare zany samby amindroagna tragno tsy maintsy enao fa mangalahonogny Liana raha maso kagny izy ezake dépense tragno roho tsy tana tsy fanagna mbola antsika zeto fa raha heky aminao edy Leopold tsy de nahagnano tsy bebe havekagny asiatsika za amraha tsisy dikany fa sakamo volankenkilany mama ke jala mo tsy tiako tsy fagnaraka tsika mbola tsy tokony zany raha dinina zeo Lianay andrasotsika fa avy postro kagny vita soamantsara hoe andi hianatra atsika zay vona mandiniky raha magnanjany ninapaka saka volanky mialoha tsy de fo haviagnana hagnorohoro zao raha ambariko anareo mbola tsy hay aby université ho fandanjanareo antsuy heka ohatra hoe ko tsisy eka za tegna tsisy vola iposiako anare zanako wa mama atsika tatatra ke tokony mitandregny radio atsika ke maregny vaovao mandeha amin'ny radio publicité hoe misy université IGM antsuy heka mboany ny adresse jiaby heky aby afarafangahely ka misy azy zany ino angaragna université ny volagnina tegny IGM agnarany mama ino mo dika IGM zany mba hafahafa koa fanomonanareo azy zany mama IGM ke ino mo dikan'izany Institut universitaire de gestion et de management zy mo misy raha magnanjany ary atsika basiko tonga antsuy akagny tonga de efa manjohjohy fo ke hagny efa rafangahely agny fa re tegna ampidirigny amin'ny raha zany agny hela niela mama fô ivadiky comptable eky manafy mame ko tsy miadimiady aminaka za tsy antrantsy aka fa za tsy maintsy mandeha Tananarivo akagny Elian saka volanky aminazy ato tsy volany fasagnana ianatra Tananarivo zany antsuy aka mbo marindriny ndany izy haniny kisomgogoeko zany fa magnantso anaty hina toron Leopold kun mama magnome haniny kisogna mantsagna any za izy ka rivariva piksode naniany izy ko tsy agnanjany pik sode nanino akely iany ananomoaly anaty sy nagname izy io anazy fetsifetsakeo za fo nagname haniny izy retry nomoaligny trofotroandro za fo nagname anjaranako any any reko maty ny tihinagna ke
dinio tsara fa tsy vita fianarananareo satria abaka ifoaty zay sa solo ividy. Nangakory mo concours antanare Tatanarivo tagny zanako mbona foadraha mo re tagny. Mama koa zala andro marandraigny jiaby fa magnotany raha magnanjagny ambola andro matsantsagna mamana tokony magnotany raha magnanjagny fa tsy andro marandraigny jiaby na zahay zay mama mbola reraka voyage Zazankily fahinare landô fotoagna mahay mandeha ary fidirana université amin'izay fa mahay mariny fô. Tsy haiko baka raha tsy tegna ambarana raha zany mama mbola midangadangaka ake fô volagno raha zany misy vitan'izy. Ary ino mo raha tsy volagnana zany siata? Mama zaha ve vangontefaka ake ziko mama na tsy ekerigny zaha ampitipijalainy zy fogna. Nangakory concours nare tagny landô afaka mo nare sa tsy afaka? Anare koa fa tsy afaka za tsy andefanare akagny satria volako miasa. zao basizy mame natamo i concours tagny raha nabavy na afaka fa zaho ndraiky tsy afaka. Marigny mo zany siata? Wah marigny zany mama izy fa volagniny izy zany izy tsy afaka i raha olo bado be amrary nisy koa fa tsy nahafaka. Siata ana moramora sopape efa taminakako nafahanazy igny koa tsy efa taminaha ana tsy afaka concours igny. Zao izy raha tsy afaka landô are tsisy mandeha mianatra Tananarivo akagny samy mianatra antsoy aketo fôry. Wa mama namako jiaby amin'ny efa handeha amtineny za mama tsy agneky zany izy ndraiky abadogna anazy jiaby kele za tsy alefana. Siata mahiza tamy tevateva za magnanjagny mo naniany aripako saka volanke amina atsika mianatra antsoy eto fa tsy mandeha Antananarivo agny antsoy eto misy université mavitazy ke za baka tiagnany comptable antsoy ake tsara misy zany. Tena hezako na mamo siata amin'izay maka misy afaregny zany akao siata fa amin'izay makao misy comptable zany landô zao tavela zapaka mama tsy maintsy akako zany agnano commerce international hitana raha tiatana zay zany ty zao za fô raha tiatany ave mampijalijaly zaha ake fô. Amaregny za mandeha amin'ny bureau ni IGM afarafangahely aka mandeha magnotany mombamomba fianaragna aka zany sady io amin'ny tanagna aketo tsisy tokantragno roa frôgny zany samby antsoy aketo fa koa faravagna mody an-tragno. Saka volanky edy mameday zahay tô fa tsotry tamin'ny terminaly igny ake zahay mbo za fifihezigny eky mo fa sao fa geda zahay. Zao izy siata volagno mama anazy ko tegna nikoetra fa zahodikodigna aminjagny koragna koa mbola agnatin'ny tragno ana akato ana siata tsy maintsy magnaraka discipline napetrako andrasona fa mitokantragnona manokagna zay vao navao magnano mavita tegna. Anarebaka mama ifo raha alaigna anare zahay mandeha antany hafa i fifihezigny magnano fô olo fa tsy ahazan-draha kone tsy nafahana baka mo sitanany fifihezika tato tsabadoagna ana yao ikehigny fô baka zany afa ino koa afa zay edy. Akato izy mazany mame amin'ny tragno tsara be toy goala izy toy. Zany ary tsara marigny tragno to ke manankory mozy atsika roa moeraka idreka allo tsika tonga dia idreka mame izy ko fa raha ohatra tsika voaregny zay vao tsika mitady tragno pitrahagna. Ary aloha basy ya konkogno baka zy fô na gedageda. Ya ody mandrosy tompoko. Ya allo tsika mama. Allo mitira baka Ya mandrosy mipetrapetraka azo petrana sezy hitanareo regny. Alagna kiraro zafady. Tsy maninona ka tsy maninona afaka mipetrapetraka nareo zay. Salama tompoko. Salama tompoko. Inona azo ataonareo zay zafady?
tsy zany bakazifa zay to avy ambany vohitra akagny entatatra anke zanako roa zay mianaday afaka baka ke mbo digny tanontany raha aminareo akato Zah le zanany araiky fa araiky tavela ambany vohitra agny mamahagna kisoa. Zany faly mahafantatra zany ka. Ya, aminay ato zany madama azavaiko aminao tsotsotra, ato zany université mpanjakana ato. UGM ny anarany. Zany hoe Institut Universitaire de Gestion et de Management. Izy ty zany mitovy amin'ny université mpanjakana jiaby manerana ny Madagasikara regny. De any Mazenga zany tena fohy be nay. Mandray bourse mpianatra jiaby ato. Ka ninay ato zany mazava ho azy misy sampany anankiroa. Misy ny atao hoe finance comptabilité, de misy koa ny commerce international. De zanakao vo afaka baka zay tegna mety amindreo tsara misy aminay ato. Ary matsara aminay ato madama, mandray bourse ohatra ny mpianatra ny université alefa tany lavitra regny zaza mianatra akato. Tsisy atahorana. Tegna mety aminay mitsy zany ke atokotokony maharitry firy taona ke mo fianaragna. Ay, toizako le fanazavana raha zany. Aminay ato zany ny fianarana tena mandeha ara-dalàna. Tsisy grève zany ato, tsisy année blanche zany ato, fa vita ara-dalàna fianarana. Ary tom-pianarana moa zany dia manaraka tom-pianarana ny université manerana ny Madagasikara. Zany hoe mandritry ny 5 taona de maro be ny diplôme azonao ao. Misy ny hoe DTS, bac plus 2 io, bac plus 3 licence, bac plus 5 master 2. Zany hoe azon'ireo mpianatra reo avokoa reo diplôme reo raha ohatra ka maraka tsara fianarana izy. Tsisy atahorana. Fitaovana raha teo moa zany ampy aminay amin'ny IGM ato. Zany tena mampiavaka anay ato madama. Fa za sika notany hoe aiza ho aiza amin'ny antsuite moa misy zany antatatra zany fa ohatrany mbola voasambako eno zany antatatra zany. Antatatra zany commune any Agnadrano ka avy amin'izay misy croze mahely zay mandalo ambia hely akeo vo tonga aminay okagny. Ary za hindriky misy rantany na hely raha moseo antany madama aiza misalasala mihitsy fa irahantsika mitaiza baka tanora am'izay ty. Mbo ho araka zanaka ny mihinagna mahoko ndriky tsakotsako fianaragna akato. Miala tsindra ohatra ka tavitokiko. Hitana madama, matoa zareo afaka baka au niveau zareo zay. Fa tsisy atahorana. Maraka zareo raha ohatra ka tonga eo. Sady mpampianatra anay eto ane mpampianatra Zadrara madama misy mpampianatra avy eto Antsuy, misy avy any Mazenga, misy boka Tananarivo, misy boka Tamatavy, mampianatra aminay ato. Ka anareo aiza tara rehefa soratra anarana fa amin'ny faharoan'ny volana avril to igny fara fisoratana agnaraka manjary fanometsina antsika madama mama, tegna asia fikarakaragna malaky zany mama fa efa tsy elako ny 2 avril zany misy fagnontaniagna hely ko raha mose hoe zafady. Afaka manontany mihitsy anao tovolaka ho za hoe afriagna mo concours nisy to iagny aiza mieritreritra an'izany anao tovolahy. Fidirana aminay IGM ato tsy misy concours zay fa sélection des dossiers no idirana ato ka tsisy atahoranao ny am'izany. Pare zany mama manakory mazy tonga defa soroatagna agnarananay aveo tonga defa mandeha mizaha tragno feky atsika roa aveke hoe pitrahany any lianina. Ia, marigny baka zany edy raha diantsika atao ke tsy maintsy soratagna fognarananare raha tsara be magnanjany ke tsy soratagna re. Defa miaraba anareo mianaka ary nagneky androso aminay ato amin'ny IGM fa fianarana aminay ato ary fomba ary avolenta ary manaraka ny teknôlôzia moderne. Tsisy tokony atahoranareo. Ndahora fa soratantsika anaran'ny zanaka madama. Za to anatsina efa fiainagna tsisy namana to hoe amblaza hitegna hamorogno namagna eky ary vaiavy to zay miara mianatra aminay andraso hely zikajiky. Eo mamizely Agnarako si atenga fa tsy zany agnarako azafady. Kele tokony ahaizana za fô baka izy agnantsovako anao
zany mahazatra za dikan'izany zany ana le mamizely aminazy iangy mety fogna antsovagna za na mamizely na liany iangy ana igny zengy filiera raiky aminay ia samy magnano commerce baka atsika ronga ary na io monga haveze ongotrona ndraiky karaha fentaka magnano tonga avay avy tsy milefa hasa aminazy tsy mifidy koa zay hasa mpagnanovagna zaze zany pare fogna ohatra risike boka angia kororogna antanimbary andeha agnetsa haiky tsara be oretsy eto mahatsofotro aligna rehefa reraka edy ohatra za to na magniakandro manofotro aligna tsy ety reraka rô oanga mbola tsy voavalina fa kony fanontaniagna anahy atsakony fa samby amin'ny université hoe ana moholo aveza mipetraka eza zany fô raha tiako antaniagna halako boka angihana karaha magnambanimbany zaha zahay tonga aventatatra akagny commune nagnahidrano ka zay tanay ndraiky ngihana ambanibanina fa atsika isamby école raiky akato ary ndraiky fô za to nangalabaka tsara hoena mangahe sambotra anareo za tonga hintely nangalabaka zay vohafaka hoangy antoniako hely edy anao azafady firy tagno mona misikewy oanga za hinga fa enigny amby tagno ary za mino mety mbola zoky tonkona io fa olo ke fa fahatavako anay zay tanangy mbola fitombiny folo tagno mbola tsisy karatra ohatra nazike zany boka angategna fa olo geda liany efa gnano saravagna midiko boka anazy za tsy efa andro sakale ambariko anazy zany anazy nda mody mandeha mahandro za zankily fanale Paul zahay to mbola mianatra zahay wa anao ndraiky karaha magnororo tsy maintsy mahandro fô zay ravagna loha zay ravagna midita to boe manga io monga sipana ary zibogose anadaky nga zany ke imo aventatatra koa izy fa nadaky zike zany ke mbola veza koa anao inga karaha ampisofy za koa ndraiky raha tanay manga ke tsika venga handeha aminareo agny za mihinagna matsagna sady magnano devoir walahi andeha gnino akagny mona andeha gnano ragnako mo agny ke natoranky anadaky nga tsy mila vayavilava peky be ohatra tanay tegna mialatsigny sady tsy zany koa mihitsy nandifasany ray aman-dreninay atondi hianatra raha dianay ato fa tsy andeha gnano sipasipa zany ana monga tsy vognony hianatra zahay tonga tegna olo mijaly tsy vonika enazy ke zany andianatra tafaboaka amin'ny fiainagna atao mitsinjono avinay zahay to fa tsy andeha gnano fitiavagna zany efa mikoragna lalahy koa na zensy ata tsontsoko ediko ny mama tsy nagnandefa natantaninarivo tagny eto mbo marindriny mbo vohara maso tsara naketo aloha mody malaky oy igny monga sipanala vapeky be igny magnevaka rero io samy kilandy reroa manga i anadaky ok basi nga ndeha hody za satria anadantsika to samy magnara-masotsika izy re ndraiky tsy mamarahmo mitsinjono avintsika dia tsy maintsy mivolambolagna ke araho anatra zokinangy andaho na mody za mbo hody koa to kory fianaragna mandeha tsara havoko za to andeha agnatitry varinare ato mame mandeha tsara fianaragna anay okato tsisy olo maditry zany magnaraka hanitra zoky za ia tegna marigny raha volagniny liana zany mame tegna mandeha tsara be koa ny fianaragny tegna milamigny aloha izy ato fa anabaka mama tsy tokony raha agnatitry vary zany eke na dia mba hagnatitry mo tsy marobe magnani satria zany zay okato mba mandray borosako hoe lasa mijaly na mivezivezy ateo harô hagny mba izy tokony raha mbo varina hely agny ambany volo agny ary izy kofa vita mo fianarananareo mbo ino mo diplôme mahazonare sakavy-joroka alohany marigny mama za tegna tsy mijanony koa tsy azoko master 2 io baka plus 5 zany satria boka za mama magnaraka finance comptabilité amin'ny IGM ary nina bavina manankory
Za boka mbo magnano zany koa mama tavandrena za tsy hay raha koa. Za magnaraka commerce international. Zao zanako e, ny atafitanareo amin'ny fianaragna fô ny tanjognoana. Fa za manolo fahaigny fa hitanareo igny natany babanareo igny fanagna azy ndesiny andriky fahaizagna anazy. Antsika zay ino raha hoanitsika zay io? Tsy raha ke za zay mitavandrenareo fa menara tsara zanako e. Avy aminjay zanako izy koa misy raha ilainareo mikasiky fianarananareo na ohatra hoe tsy ampivatsy na ino zany. Magnantsova fogna fa antatitra ndraiky entsoy tsy fankalavitra. Ana amin'izany mama tegna calme na fa igny tsy maintsy mbola hitadintsika baba igny. Eza imboany zay ko tafita tsy zazaheo izy. Eto atsika mahita azy. Ary zaha mahita fianarananakahy i mama. Hasa zalahy hitady za fa tsy za hitady hasa tegna marigny zay zany. Izy ko karaha zany zanako areko fa tafita mbo tsy njovy hely jalo mahazo atsika to fa raha izy to e. Za mama izy ko tafaboaka amin'ny tanjognoanaha tsy maintsy atako hevitra fo ampandroso tany misy atsika i. Zany ane problemen'olo zay tafita fianaragna i mamay. Ialagna ndraiky tanindrazagna fa mandeha akagny andafy akagny zareo. Agny zareo magnaboaka fahaizagna andre. Rariny boka izy ko handroso zareo andafy akagny. Atsika hagnano to fo mahantra lalandava magnano to fa tsisy fivoaragna malagasy. Ke zany mama ke izy ko tafita zaha fianaragna anahy to ijoso an-tanindrazagna zalahy zaho e. Agny za magnaboaka raha jiaby nianarako regny. Ya, raha mbola ho hita boka zany zanako. Fa le raha mampiahiahy za fô zanako. So dia anare sorogno amin'ny fitiavagna. Are mbarako anare zanako fitiavagna zany fa valon'ny fianaragna. Oui. Matokisana mama fô za tsy mety ndegnano fitiavagna zany. Satria raha tany eo amin'ny GM kakone. Tegna mafy. Resaka fikarogna ka tegna mandeha marigny fianaragna. Tsisy resaka andenovagna fitiavagna zany fô tsisy fotoagna anovagna zany lasty. Sady avantagenay amin'ny GM kakony mamay. Pampianatra anay tegna mahay. Donc fehin raha jiaby nivolagnay tegny mama. Tegna aza mitotoko anao aminay aza miasa loha. Fa fianaragnanay ndraiky nioavinay fampelatagna ny GM. Ke dikan'izany mama, mandeha tsara ny fianaragnanay jiaby ary tsisy ene blanche ao. Tsy mety mampandrenare io e. Mama zay tegna mbola misy raha tiako koragny aminao e. Raha mikasikiny mo zany e. Mikasiky fianaragna to fogna ndraiky baka zy baka de magnanjao mama. Promotion e jiaby le nafaka baka. Sanany nandeha nianatra Tamatavy, sanany nandeha nianatra Mazenga. Ke le raha tiako koragny aminjagny mama. Première année to kofa vita, zay tegna andeha Mazenga hoagny. Anapaka handeha Mazenga zany e, za to handeha Antananarivo e. Ino fô maseta raha tsy fona ao Antananarivo akagny e? Tsisy ino ndraiky mama fantegna to boka mbo hiala tanagna ko fa hafaka baka fa tsy raha hidoko aketo fô. Zao izy lando e. Izy ianaranare io mbola misy Mazenga koa. Sintran'izany eto fô nare mianatra am'izay zany atsika tsy de misy dépense loatra. Sady mbo voharako maso raha tanare jiaby. Eky nitezare rango maternelle jusqu'à nare zay hafaka baka i. Ya, mariny ko ndraiky zagny mame. Fa zahay baka mbo tia ela rivotro hely. Tsoro aminaka hanare hoe zahay tegna anao dalagna wa. Satria ho areka agny baka ho lavitry zaka tsy ho hitako raha andeha tanare. Fa gnahanaka aza hodikodignareo so de nare misy baka ike de ambanimbany za are ko mbola voaterako e. Sambazaranare université fa nagnatogno antanagna amin'ny Antsuy aketo. Tam'izay mbola niantrako ne. Teto mbola tsisy université zany Tantsuy teto e. Ary zany raha tsy navitany fianaragna i. Dikan'izany mamana io mbola resinay fo. Ko baka nareo avaiziko ny tsy mipasa bakanay taloha aby zany. Izy efa mora. Côté ny français zany aza mirafitra hely aminaha be reo e. Ya mama, zay topaka mbola première année io. Ary za mama tsisy lerany dikontriavako na. Za tsara mikontra mama fa raha mbo mivolagna fôkone. Zay izay tsisy melamela eto zany eto fogna are mianatra ary arahaka maso koa. Ary zaha maraigny andeha amin'ny école nareo amin'ny IGM maro.
andeha tany secrétaire asa raha mbô mianatra tsara de nareo aka tsô absa lava fô ka ndraiky mama tsy fanaovagna zagny e satria fianaragna ka tegna matotro marigny sady na za mama megna koa fa lerany magnano test regny koa fa tsy mahazo moyenne kon raha ary namagna ka maro mahery eriky ambileboka na ho antobô viaka ako tsy hiezaka dikan'izany mifaigna mianatra amizay na tsira bejiny namanazany sady zaigny lesy te mama tonga zay ho tsary mbô ndraiky mamalivalena satria o diplôme manay tô diplôme mampanjakagna université ianaranay o université mpanjakagna koa Orlando aiza leroa azôvo koa Orlando olo manabatabana ao amin'ny andro aligny jiaby zany ery zala piramianatra aminay zare zegny andiza devoiranakah koa azafady edy mama zay iboka angataka lalagna hely andiboaka antany aka andikoragna hely amin'ny namako tsy mirendra de avitao amin'ny lavarangagna antany aka fô koragnanare tsy mila miboaka lakoro andasy baka na hoateriky lafe tsô de ragnany miboaka akagny koa mama zala antegnako zala mitovy zazy madiniky amin'ny mamy vitay hoe koragnanare mbola tsara natovy salamanao mama Lando wa ary tsy tôla la mivarotro mapoesa igny anatô mora nipodigny anatra ndraiky koa zany varotra mapoesa igny afaka baka de sisy volana no fianaragna nanangom-bola za de nipodigny anatra za madama ka izy zany Lando mianatra aminareo amin'ny IGM mary mianatra aminay izy mandresy agnaranazy mama première année miaraka aminay ka magnano finance comptabilité koa izy mama efa tafita za mama Lando ambarako sara misy fiaignanana efa hitako baka fahasarotan'ny mpiaignana za mivarotra mapoesa teo igny marigny ninao ataovy tsara fianaragna ke karakory mamandresy ino modiana mahandro haligny jiaby toro ampindramana ka mo Lando di portable anao io ko vita devoir anao anaovako nenaka koa anazagny eny mandresy ohatrin'ologno mindrigna gady fasara regny tsy haiko baka raha tsy vidianana zany Lando mbola nanafatra avy Anatin'Narivo fa mbola tsy tonga raha nenahy niany ndraiky alohanamy eky fa magnaraka rô tegna azafady izy koa tafahidy aminao ok Lando misaotra betsaka anare koa mo zany kampanambolako ok zagny lesy mandresy Ody mbô zoviky zany hela tsarenky feo zany andrasako ndry zahavako raha misinô raha taiza fô manatôzy toko fa nagnano nanaty nagnano zahinaty sa efa manambady anao ato izy koa mbô hena tsara programme ndraiky raha masaka agnatin'ny lohako akato zany za tsy misy aloha aminazy zany fa le tafita zany ka tsika fô le raha tegna natao zao izy ka ty ataovy tsara agnatin'ny lohanao za efa tsy mila are mianaka regny za fa manambady ampandraiky landy akagny zany vavana mbola nignenanazy zany tanako ny vavanana ok basy ary alohaka za andeha aiza nanaovanao Liana ndraiky Léopold za mila mahita soran'ny zanako regny zare koa fa afaka baka zare romiana da tonga de fa nalefako nianatra amin'ny université okagny dikan'izany misy lalahy magname volanaka ato fananao hanigny zaza reo aiza make olo tsy manambadika andefa zaza amin'ny université Tananarivo Mazengao agny ambarana moramora mo dépense zany mbola toentsaign'olo taloka anarezany etienne zanako nalefako nianatra amin'ny université Antsuhika agny amin'ny GM tsy possible zany tsy possible aiza mo Antsuhika osy université zany Tananarivo Mazenga Tamatavy Toliara Dego agny fogna misy université zany fa tsy Antsuhina zany ary zato tsara ho haina isanandro zato makatra Antsuhika ao tsara mahita université ary tsara naregny zany izy volagnina zany tsy heke fa lalagna nato izy re mbarako ana tsara etienne za tsy magniripodiananao amin'ny tokantragnonay ato atako ino koa mo anantoboa vely karaha io olona soloko anao agny tsara ho haina tovavy mbola tsy niteraka ndi angala lamba ko raha diako aminao antaditra to ary mbola tsy azoko menimeny la te hagnampody ana zay izy za fa izy
Tagniako tsika samby mitagna vavana tantsika zany ary ambarako ana tsara etiana vavana tana zatery ambarako zany kanary za tsy miraharaha zany aiza mo moany zaza ry koa gedy tsy zahazah babany ary regny tsy nalefana amin'ny université zany fa fikafikana fogna nalefana nanambady ambarany marigny zao raha ambarako ana etienne matoza nahaposy zanako regny mianatra zahay mahavelony tegna izy ko aminay ontatitra keto aza manay eritreritry hoe tsy velomanay tegna zany etiko tanagnanay hoe anao etiko nagnano jaloko taminay tantaritra teto hoe metimety amina zay nda mandeha milogno aminare mpandraiky landy akagny tsô hanignanana vavanazany ka ty ok za handeha boribory tanto boribory marigny ko ny tanto etienne ana mieritreritry sa lavalava ary ana zay dy mampôly tagno ary zaho matoky fa to vavadinazy eo akagny io zandrina telopôly tagno za tsy mijery zany na boribory na lavalava tantoy ary za tsy mangataka amina koa ya za zay hôdy io andalontsihy antaniako ologno ka misy marigny ny université volagnina IGM zany sa tsisy nizahavako ka za zareo raha ohatra misy marigny tsô nalefa nanambady fogna izy koa nalefa nanambady regny ana miaro aminahy satria moletrin'izy regny tokony miarigny aminahy fa tsy miarigny aminahy ino ana moa nijery tamizy izy ka teraka zaha ingiana zavia kofa mayagna mipôdy ana ataovy zay tana fa za tsy ratahoriko anazy any etienne bon za handeha za tsy raha koteko anao ary atako ino anabadobe magnanio wala hena zanazy BPC naty 4 raniala na manao tragnaragna ana tsy hena ampidiano ko vavanao ampidiano aminaha aza malaky mikasagna baka bebe vavaka lefa tsy raha dikany misy marigny université IGM tegna farafangahely marigny ato izy ary tsara tragno tazy misy zareto i aza ato marigny Léopold igny mety marigny raha nivolagniny katy tambany vohitra tay ady aso dirako akato ody mandroso tompoko salama tompoko afaka mipetrapetraka anao Ramse ya misaotra Ramse zay kabaritsika viagny are tegna tsisy kabary fa managna antondia Ramse ya alefaso fa ameko anao valim-pantoniagna koa misy tsy mazavazava aminao makasika aminay ato amin'ny université mpanjakana IUGM ty ya za io voalohany Ramse misy zanako aroa mianadaha mianatra aminare kato zany ambara za agnaranjareo zavako amin'ny liste aminay ato azafady araiky Jor Léopold aveke araiky koa nomenjanahary Liantsoa ndraso jerevako vetivety ana amin'ny liste anay akato mbola voatamito zareo nianatra tato zay araiky nagnaraka finance comptabilité de araiky nagnaraka commerce international mianatra aminay ato reo ologno mpianada reo inona tokony azo atao makasika anao makasika izy reto zaho mangataka zareo aboaka hely Ramse fa misy koragna tiako atao amin'ny zanako reo zareo amizike baka mbola tsy mianatra fa magnano étude amin'ny cyberanay ato ndaso fa atsoviko zare ndraiky miditra amin'ny folo fa tsy maninona ambesako vetivety iray aman-dreny fa agnaty zare za ana mazovin-jareo azafady mba afako mikoragna amindreo akagny zaho babanjareo faly mafantatra andraso vetivety ray aman-dreny fa andeha agnaty zare za tegna ato marigny hanampahezagna zany ry zanako reo ary matoa vitany mamanjare mampianatra zazare amin'ny université manambadika tio fa navoniny zaha koa heky lalahny solo zaha tititeky atako masikita mijaso tratraraka tio fa tsy maintsy misy lalahy koa igny tsy possible ke fiompiagnako soa ndraiky akô hatany hely akao igny hatosy zaza amin'ny université tsara be magnantona papa lahe baba raha taiza fô iada
Ya reo zaza tadiavinao? Ya misaotra ramose izy roa re mihitsy zaza tadiavika antany atsika mikoragna zanako. Ay ve okey alefako mikoragna antany fa aza tazomigny hela zareo ray aman-dreny fa amin'ny folo zareo mianatra. Ya misaotra. Tony lianako magnano mamalamalan-kira kely vie tony any tegna sintsintsainako lavatsofignazy mety nitoravany mama kely baka zidy hitaditsika tegna maharegny aminahy izy niany tojo masonangitra tsara be tegna azafady zagnahary mbo hitanà Léopold na kiraro amin'itsy mitongotro papako ne vakivaky hongotro jiaby mety ampidiragna 10 amin'ny zahavy tongotro nazogosy io mandeha li mipoepoeky vakivaky papa toko raha viteza wa zala takany baba zala miboaka limba tsy rigniny marary raha manakory loatra zala atsika todoko iada tsy de ndeha lavitra atsika mikoragna fô za hainao fô zay tô ia mbola magnano recherche amin'ny internet so de tare ary hainao edy mo papa zay amin'ny IGM tomba maraka teknôlôzia any eto atsika mikoragna zanako voalohany koragnansika fagnontaniagna apetrako aminareo eza baba helinareo manohagna fianaranareo e azafady maloha papa fognosy lamba hely takanay fa mandeha li asa raha tsy regninazy miboaka lio i misora marary toko raha magnanikao ya hitako zio ifa naturely fagnontaniagna anahy aloha valy aho hitanao iade ana baka kofa nandehigny kisoatily nambelana tamin'iny teo izy koa boka ana kofa losogny igny papa nikarakaranay feky le kisoatily de namokatra zareo izy akao 7 izy koa nanandalo tegna hitana taky so 7 zany papa ary tsara ho hainà papa tsy voatery ndeha nambady mama vozay ndeha atosy fianaragna anay fa zahay hitanao io avy tamin'ny kisoana ampianaran'ny zahay nidiranay tamin'ny IGM makato ary IGM toa papa mbariko ana université mpanjakagna izy to ary mandray bourse koa karaha université jiaby ary mbariko ana tsara koa papa zahay to fa tsy mila fagnampiagna avy amina afa hampy zay le natany mama afa avitany ho azy koa karakaray fô mama kely akagny fa zahay tsisy tokony dirana fiaignanay zay hatsaranareo agny fô ikatavinareo mbo magnamboara dodonay koa ikarakaraina tsy vahoako tefatsofigny anandry tepitepiko nato was baba yada moramora fogna fô hainà fiaignana toy mianga amin'ny fahalalagna ary zay hitanà to yada tsy mitovy ny taloha regny fa hampy fahalalagna zay io mba hainay raha mety ndraiky tsy mety tsy tavandra zaho babanare zany are raha azoko tsara raha azavenare zany tsy haiko papa anany niala zahay fa tsy zahay nialana zahay ndeha gnano baka Mangiry tagny papa azonay honogny nialana tafarany vangona tefantsofigny mama fa zahay tsisy raha azonay ata satria zahay mbola zaza mbola tsy mahay raha tokony koragny fa izigny tamizigny nafy taminay papa tegna tsara ho haina fa raha mba angatako amina fô yada aza izogny zahay fa mba ame sodrano mba ho tafita am'izay fianaragna atanay ary zahay amin'ny IGM makato papa mandeha tsara fianaranganay tsisy raha mampiasa aloha zahay mpampianatra mahay mampianatra de veke fitaovagna ampiasainay hampy tsara zay zany vavanareo ya ambilay za ndeha mbola fankahita tsara atsika haiko fa mpangaheliny mamanareo izy rahanareo io tsy haiko ndraiky papa fa zahay ndraiky Léopold to samby ampanganazy avake koa anao imbo milanjalanjapanga tsy hainina rahiny aminare roso mama tsy ndraiky popoky anazy papa calme bon ya mahazo mandeha ana papa ambila zahay ndianatra ya afageda baka reo igny magnantsitsino za ataova agnaty saignanare are contre korigny menamena are tsy geda nagnanio zay izy fa za ndeha Vite le vieux.
hitanare zanako za itebaka avy andalo tamin'ny école-nare tamin'ny IGM ta izy mo atra amin'ologno afaniasa mbola afaka manohy fianaragna fogna amin'ny IGM ka tiagny ino mo mama to anazia iholo fagadabe hitriky primaire année aminay ka koa mamana tegna za midriky raha magnanjagny fô tegna mahamenatra tsisy raha tokony hamenatra za am'izany aby za ko mbola tiano fianaragna fa za ndraiky gaga fogna naharegny raha zegny tao olo fa miasa mbola afaka manohy fianaragna tsara be ao aminjareo amin'ny IGM ya maharegny ndraiky raha volagninah zegny mama izy baka olo miasa le mampalalaka azy fandianany ka ke mila mipetaka amin'olo fa mpandeha ka ho mianatra ka andavanandro azahoany leçon ve izy ko tonga fin d'année magnano examen koa de miakatra kilasy zay veo mahazo diplôme zao izy zanako e zaha fa tsy magniry te hianatra zany fa za sendra nandalo tazany nahita antilahy zeo mbola managna hetaheta andianatra izy lasa gaga baka za sady fianaragna zanako mama tsisy fataperany fofikegny feky rendez-vous-ntsika zeto hitanare zanako so de misy fitaovagna ilainareo e fa za io amaregny indiakatra Taninarivo saka fafambaranare zaha de fa vidiko akagny mama ary izy ko magnanjagny vidian'ny ordinateur sy ata fô ninaka tegna fa halako izay ampesampesainy magnanio e isaky izy aveve aminazy zegny miramma fô ka mavandy izy mama ordinateur anazy kinay déréglé ny aveke izy koa fa za mampiasa azy regny ave tany zany ko mandrobaka azy ya ehe zany tsy tanare mampimalonare ividianako anasy ata satria tanjognonaka hitanareo tegna ahtafitanareo amin'ny IGM ka olando azovy mo agnaran'la olo voavy ro mandresy io e grave historan'ngiah io efa roa tagno zay nafahany baka mivarotro mampaisa fo agnarahana tany izay izy vonintriky amin'ny université io zany eky mety fandiniako azy baka nivory volany mampoesa itao zegny baka raha volagnin'olo amizay hoe baka manintsy zegny ary ino mo dian'izio amintsika keto ro i croseur ngiah tegna fa fanga efa hely ona zala de ona zany lesy mandresy olando izy aby ny anarany bandy io e efa hitako ihany le refa tsy haiko le anarany agnarany Léopold zany mbola tsara Léopold mbola tsara faly mafantatra lesy ohatran'izany koa ny aty keo za edy ro ino mo diana amin'ny andro tontoandro to ro ary natao ma raha hoe zareo efa lera mody zany dika za zany mahay manamboatra mapoesa ila io za tsy manamboatra Léopold fa mivarotra fô za tapy amin'ny anandro mitetitety amin'ny bisikileta parkage sy bazary be nantoio zao zalahy izy za ko raha ohatra kofa mahazo hely DTS na hoe baka plus D za hijanona amin'ny IGM to waro fianaragna antsika milamy be amin'ny IGM tonagnano hijanona amin'ny deuxième année zay ke atao anakory zalahy vola kosa na commandera jiaby zany tia tegna misy toy mahazo licence tegna fa tegna tsy vola voatery tsy mety tsy midaboko hijanona ary mamako tsy vonikere zalahy tegna efa marefo tsy vita itosy zahay eky ary raha tsara ho enareo velo tegnanay ho antatatra akagny sista hoe mamboly aveke miompy regny tsisy raha afeky zao izy Léopold lefa vakansy tadiava vola manampy ray aman-dreny manohy fianarana avy eo tsy haiko zala raha volagninare zegny zay toka mianatra fogna zay tona de tsy miasa mamako misy vola sambotra zara nare lando satria baka misy ray aman-dreny manambola fa za raha ohatra ko tamin'ny plasena zany tegna tsy maniklevalevar resaka fianaragna to zaho fa hitako problème nare zany kan'olo manambola amizay hoane lando ary zany hitavandra fanagnana ray aman-dreny nare fogna lasa tsy mivakiloha amin'ny fianaragna
fa kanefa ny dinio tsara fô fanagnamboalandray aman-drenareo tsy fidra aminareo koa tsy raha re mianatra ary io tsisy lerany hoe velogno mandrakizay ry aman-drenareo zany tsy maintsy misy fetrany raha jiaby. Léopold, lefa lehibe aza mitavandra ray aman-dreny ampiasany angovo mahatanora lesy. Tsy aza tsisy be moraly na zany mandresy za koa rô mahatsaparakoragninazy e fa mbarako ana mazava tsara be lesy ambanivohitra ihany tsisy fitadiavam-bola fa aminareo atsy atao misy tadiavam-bola zany. Andesiko vatra mampoesy lahy Léopold lefa vakansy amizay tsika mampity bola tsara mihitsy. Bon, areza la ialako tsisy dirako baka raha koragninare zegny regny fa zao rô izy Léopold afatrafatra volanky amina ana rô voa mafy izy koa iala amin'ny UGM ato oaza lahy areko izy raha tegna fahitako re karaha olo makalefakolo fagniriagna amin'izy toko izy raha tsy iala amin'ny UGM ato jusque master to ato fô tegna fa le raha baka tsisy voly andeha ngalatra fô antegna ndraiky baka agnantiny am'zagnahary feky resaka noavy so de mba hampiano feky antegna. Salama tompoko. Salama ray aman-dreny. Mandroso afaka mipetrapetraka anao ka? Eya misaotra. Angamba tsy tadidina zaho ramose. Tegna tsy tadidiko misy satria maro loatra baka olo miditra miboronay amin'ny UGM makato fa isa manao in'izay azafady raha tsy mahadiso. Eya tsy amezako tsigny fa zaho babany Jor Léopold ndraiky nomenjanahary liantsoa mianatra aminare akato ya azoko zegny tamin'ny herinandro lasa anao nandalo taty farany inona azo ataonao ary ray aman-dreny fa vogno zahay anome fafampoanao. Ya tsy zany baka ny mampandeha zah io zah mo araka ny farignesan'ny maro azy akagny fogna tekatra niala aminay tagny tantaritra zany fa kanefa olgeda mbola afaka nianatra regniky mivezivezy zah antsoy toy nanoto fianaragna fô zah jusque zah afaka baka tamin'ny 2015 igny. Ary tsara zany de inona zany azoko ambaranao ray aman-dreny? Zah io meritreritra mbola tiano fianaragna manakory aminareo ato afaka mandray olo managna baka manintsy karaha zany tsy avonika ana ndraiky ramose zah to ndraiky olo fa miasa mpampianatra frama zah aminay hoagny ambanivohitra lavitra igny. Zany bon zao izy ramose aminay ato amin'ny université UGM ato zany dia afaka mandray ologna efa miasa manana diplôme baccalauréat raha ohatra ka mbola afaka ary maniry tiano fianarana ary maniry tia azo diplôme licence na master 1 na master 2 katia tsisy tokony mampisalasala anao mihitsy fa afaka mianatra aminay ato amin'ny UGM ato anao. Ya misaotra fa tegna tiako raha volagnina zezany satria fianaragna raha tegna tsy miala agnatin'ny saignainahy raha io ary zah hitanao tsy tiako resy zanako mamanjareo de magneky diadiavinjareo fahaizagna magnanjany. Mafy tokiky za raha volagninao zany ray aman-dreny tsy maninona fa afaka mandray anao zahay ato afaka mianatra anao de ameo anay ny ora sy fotoana afanao manaraka koro fa nefa ny ramose mila mipetapetaka am'ireo zazampianatra manana lesona andavanandro anao de manao photocopie de manao révision rehefa tonga fotoana anaovana fanadinana de tsy maintsy atrehinao zay mba afanao miakatra klasy. Tegna misaotra ramose fa ameky anao fotoagna jiaby zay mampalalaka zaho iakarako aketo mianatra zany mo mipetaka amin'ny mpianatra fa mianatra ka zany tsisy raha tahoragna zanako mo mianatra akato tambitambeziko fô zare fô de afaka angalako leçon ianarako zavatra omena revy akato
ary poste anahy za mampianatra frama zany tsy raha lavitra antsohika eto mariny hely ka ya mety tsara zany fa zao izy ramse zahay ato amin'ny institut universitaire de gestion et management zany hoe IUGM dia manara-maso fianarana ataony ologno tsy araikiraiky zany hoe ataony mpianatra tsy araikiraiky aminay ato tsy tianay mihitsy zany mpianatra anay ato misy tsy maharaka zany fa jerenay amin'ny antsipriany hoe aizany misy lesoko zany mahatonga mpampianatra aminay ato amin'ny IUGM ato mpampianatra zadraraha avokoa misy avy any Tamatavy misy avy any Antananarivo misy avy ao Mazenga misy avy eto Toerana dikany zany ologno manana traikefa avokoa no manome fahalalana anareo ato ka tsy atany ambanin-javatra zany ireo toerana sy fahalalana raha toviny mpianatra ato zany hoe voara-maso anareo akato ray aman-dreny ka sao de magnignigny anao hoe voantso ambroko ka azamena tsiny zay koa tafagnantso anareo fa tegna mila zavanay antsipriany ny fianaran'ologno mianatra aminay ato amin'ny IGM ato tanjongonay zany mavita fianarana ny mpianatra rehetrarehetra mahita no avy ary mavelotegna misaotra mifagnazavagna raha mosifa tegna azoko aby jiaby regny ary za koa tsy agnametsiny zany la teny tegna tiako voara-maso zany tsy magnino na voantso amin'ny bureau isatatiky amin'ny herignandroa avy io za fa hanomboko tonga soanao am'zany ka mandigny zahay ya andalo za misaotra ray aman-dreny fa anao no akasitrana tsy nisalasala ary tsy mba megnatra amin'izany fandavan-tegna anovo fahalalagna zany satria fianarana zany amin'ny maha-olombelogno tsy manam-pahataperagna sarambokato edy mama igny alianina alondro ndraiky konkogny fa sotognany ary mafogna hasan'ny mamakato io makarakarak soa aby reto ary araiky io anambola voteraka tsy alahely monankany tegna mbola voteraka marako no anazy io mafijaliny mama to iato ody mame ody wa mama wa mitira havy more avy zahay mame akory ato mama salama akory ato fahantotro mama koe salama nagnankory karaha anao tampotampoko wa tsy zany ndraiky baka zy mama fô mbo nisy hely pause hely tagny de mandalo hely aminato matsarotsaroana mama magnanjany mame fa ta ndraiky mama misy vaovao mampitokiky be zay na nanianiko tantarako zany karaha tafomoe fô to ndraiky baka vety tsabonjaza zany ke azabeky tsy zany baka zy mama fô mba nisy raha hely ndesy zay to iagny nisy kabary ndesiny volagny aminao ary volagnako baka zany za mitandregny zay oi mama amvolagna ambony ro agnano stage ino ma raha magnanjany mianatra asa izy zany mama miditra agnatin'ny orinasan'olo araiky de ao zay mianatra asa de raha jiaby leny anaranay tagny zany ampiarinay amin'ny orinasa io sazy jany koa no mama avantazinay amin'ny IGM makao tsy mijaly mitady asa tsara zany wa misy raha hely volanky aminareo nandalo teko ny papanareo ny tabitabeny zah teo hivolagna hoe fa tsy petraka atao eky za mombarandraha mbola tipitrahanikato lambanazy jiaby ndesiny mbo niboriboriko kapanazy taroko tsisy raha tavelako izy koa mbola fanahagna iadanao ody ato so de mama agnano indendaiky soakeo izy efa tsisy ninazoko soareo tsy ndeo izy te mbo jiroagna moko soakeo tonga ny pa nandalo taminata toboka izy mama mo le vaovao zahay voavy nisy koranky aminazy ke zany
izy mama mianatra aminay amin'izy maka wala antlahy be fa fotsy lohany ke mbola nianatra mbona gagazahaka zany ke zareo amin'ny université zany kamora mbola mampianatra antlahy oeraoeranazy ekabaka mama nagnano mpampianatra frama zany izy ke nampidiry ndre nianatra ka feky izy satria izy misy baka zany ozy izy raha mbola tetika andeheza mo izy ary oeraoeranazy teo tovavy roapolo tagno zany vadiny agny mbola zandrika mama wala nanjary mama keliky zandriky zany ko hitako avy andraha jobojoboky amin'ny talandohany satria boka saika raha mbola dodiko zany ya sosiko nampody hely aminato hoe nandalo aminato doko mama misy raha hely ko atsika i mama tegna tokony raha mandaviky soa hely satria boka aminay ao mila ordinateur zany ke ary haina fogna mindry amin'ny ry zalahy namanay filafila motsy filafila ary raha mo avy amin'ny bolagna mindrigna angaty fasara zany raha mba ilaindre koa antegna mba mila koa ohatrinako mahazo zany zanako zany ndraiky ny mama nakisoanao araiky fogna lafo fa azahoagna ordinateur zany edy ary izy koa magnano zany mba sy mizahava holo re hividy kisoa io satria abaka fa sosoko ny raha nitarimiagna kisoa io andiposiagna fianaragna anare fa fianaragna zanako taovo janitsika to mila hafaka anare romianada zany koa ny mama mahatonga zahay tsy magnano pilevaleva amin'ny fianaragna to zahay amin'ny gem karaha tegna mianatra marigny ary raha tegna grave ka mama tegna tsy tiandreko olo magnano bisan lava zany zay kako ny mama karaha fa tsy mpianatra université zany mbola raha ny maso tserekeraiky zany baka tsara amina zanako amizay nare voara maso tsara za aloha mama ko tegna tanjogna kazahavagna tegna fitaiky jusque master tour ato tegna marigny fa rehefa ko zanako mahay zany fa za raha manohagna fogna re ko mila vola ke o zany ndraiky mame nisy fotoagna baka papa nindrigna kahie taminay asa raha mbo manjary ampindra amin'ny azy edy tsy haiky tokony are fogna babanare baka zigny haiky ndraiky zigny mety tsy tany aminare zana no mety tany aminahy fogna fa zahay ndraiky ny mama vavondraporapony zay tany tamin'ny cité tagny ary izy koa ndraiky efa nameko kahie zay izy tamin'iray mandeha izy edy mbola nampodiny taminah ndraiky kahie nampindramiko azy fa le raha tegna tsy azoko amin'ny babany mama ino moa raha tegna tanjogna azy mbola hianatra io hagnino loatra moa izy agny zany doko beka mbo te ngala diplôme ambonimbony avy aminjay mbo fahany mbo makamakatra grade mihasana azy donc mety marigny raiky koa zany mama ary mama za matoko tsara be izy ko hazo diplôme licence io mety lasa directeur mihitsy ny papa mama fa haiky aloha io tsy avy master toagny papa i mama fô lagniny ake fô licence io fa za mahita raha tany ka zay mama zay asa mama kely di miambigny jusqu'à zomariva amin'ny sarety zay wala miakatra jusqu'enjoy ansesinjare mangala izy miakatragno mama jusqu'à zomariva va yavy hely magnagny nda sarety départ américain mihitsy koa ny mama fialan'ny papa amin'ny école ake izy koa fa miambigny azero sarety zay zany hely fotony tokika ary hongotro anazy akagny mama va mivakivaky hotriny raha tsy haiko mama fragny za mama papa akagny fa za maloha nandiniky mety ko mama kelinay mihitsy le vaiavy satria tsy ary miala ambony sarety akeo izy iska miambigny papa virava mbola evo sary hely edy zany mbo zahavako mama kelinareo kalma na mama kalma fô mbola alaiky sary zare tsy ho ela io fa hoao fa za mipody akagny magnaraka tsy maintsy alaiky sary zare niadagna ambony sarety eo ary zay mama tsy adversaire anava iavy be makoa be zay haiky zay tsy fitiavagna iarahany aminazy zany mo tsy ve tanagna raiky aminjare viagny fô zy napakariny zany agny ary naresy Léopoly ko tokony mbo mandeha mamagny tanagna hely ny babanareo agny afa hely re zay tsary tagny mbola tamy T5 re hafaka CP igny zany mama tegna mbola tsy megna raha magnanjany aloha satria tegna mbola mafy takiny akao tsy fotoagnany firindragna mihitsy ko zeo aminay ao satria mbola magnano stage zay ao ka ay tsy afaka miala mama ary tsy manjary tapahagna raha zany akao
Ya, tsara koragna zany fa aloha amin'izay antsika hinagna mahôgoko ny masakato Paul, nangankôry mo olo vidiko soa mbola tsy hitana fogna? Ya, za ndraiky kony mama fanahita fa zare nenagna hoe ho aveke zany zare asa tsaiky mbola miamby antsika zay. Tegna za tataraiky Léopold fitadiavagna olo vidiko soa reo satria fankaiky le fotoagna andianantsika hiakatra amin'ny tsuhy akagny ary hena fianaragna antsika amin'ny IGM ka mahay mihenja tsy mila taraiky antsika makatra akagny. Fa za ndraiky mamatsika mba misy raha hely taniako anao. Raha ohatra mo zazay zany ko malabayavy na hoe manambady mama tsy maintsy avy amin'ny tany misy antsika atao fogna. Heziko avy amin'izany ndraiky zanako zay tianare fô za tsy maniry le olo tianare fa le raha tiako fogna ave faniriako Léopold. Za disaka avy magnajanonareo amin'ny fianaragna fa so de hoe fa tena ambady zany fa raha janonagna hianatra. Izy koa amin'izany aloha mama mbola tsy ary nazoko nofy ary tsy ary nazoko hitretra izy koa vadiagna zany edy. Mbo magniry za mahita vaiavy hotry za tô hogno mbo directrice n'orinasa ke mbo magniry za hagnanjany mama ke za zany tsy maintsy hagnanjany zany fagniriako fa za mbola tsy endriky hagnano fitiavagna zany. Ody niato azove Zahany zalahiada mame feonazy zany amblaza andeha mpandroso azy mamedy. Ambla fa za hikoragna aminazy izy niandro tsy mazy miditra agnatin'ny tragnotsika to fantany fô. Ody ato mora tsy olona voravaragna misokatra bito za tô tsy angodagna rafilahika kafa na miboaha. Maino ko tsy fangala baraka tienna zay mandroso andavaragna ke fa tsy ndesiko miditra an-tragno akana. Sady zany tsy magniry hiditra an-tragnonao sady napaka tsy ampidirika agnatin'ny tragnonahy lesy ty ke mbola ino ko mora diana ao aminay oto halaviragna antsoy hagny andeha amin'ny antaditra to. Sotra raha volaniko aminao tsy nditady ana raha diako toy fa nditady zanako regny rinky zare nijotso to antaditra to. Zare zany tena tadiavy arendraso ke pas andeha antso zare sady za tsara hoena tsisy tia koragna aminary tsy tia tamasona koa. Ary zo mo tia tamasona azovy volona mako be magnanio. Wallahi arto vavy mangalana iska zoma okagny amin'ny sarety zany ke mbarina misy dikany amina. Zany moa sarety na sa sarety ampizoga sarety ko soanareo mandeha zanaka mandeha nitsuy hakagny. Yada moramora hely fô so de hamparary fô mama raha tanare zany nianay. Ana koa ny papay mangeligely ny fiainagnanay oto hamitady hampisy aretim-po mama fogna hitanao zay tsy mangeligely ny fiainagnanao tsisy raha tokony dirana fiainagnanay sady nanda mody lasy fa tô tsisy raha andeha hidianao oto. Zao izy nditady ary romy anadahy diako toy izy ko mbola zanako za tsy tiako valivaliagna manifa so de re fafazako tefaka akeo. No rombogny amtefaka ananiany dok maro fokon'ologno niany havekeo etanazy file miantogna varavaragny iniany koa fa tsofiky miroborobo zare avy agny havy andeha boboko anina fô. Bon hela loatra zany mama aleo anao mitrely an-tragno so de fô mizaha retim-po aketo fô papa indre fa hitako gidragidra ambila zay koragna aminazy zahay zanany. Alifaso koragna ana papa tarignasanay de valianay moramora koa izy. Zao izy ngia hitanare boka za babanareo mianatra amin'ny université matoa za mianatra ao hagnamboatra position-naka beka place-na babanareo mba ambonimbony. Keo za ndraiky papay raha ohatra ndraiky place-na za makatra ambonimbony ohatra hoe etantsika directeur na mbola misy tombotsoa ho azonay ao amin'izany. Hananiany anaty tsy raiky pentsopentso ake fa Léopold manala koragna anahy satria izy zokizoky. Hoka zay papa hoka milamina nareo ary mandiady ndraiky raha andeha tanareo ya analianina mbo moramora hely mbila zay koragna aminazy fa zany namay zany hoe mamaly fagnotaniagna anazy le tegna tsy tiako aminazy baka izy karaha magnambanimbany antsika oa izy ndraiky fiainagnanazy aviagny nintsika to korontagny tsara hoe na papa fa zahay to mavita tegna tsy sena raha ambarako ana lianina za babana niteraka ana ary tsy zasy tany hely aby ana ko ny hizonky tsisy raha manjary no avinay
zany papa alfaso amizay raha tegna antondiana fa karaha hitarinareo koragna hafa ndraiky izy zany zao izy zanako zahio mila kahe avy aminare fa misy programme tsy takako baka tao zahavako tantragno tagnareo losolorogno antatatra zany raha diako aminare to zimo zany raha angatanay papa ya zany ndraiky ny tsy magnino e ampindramy kenako am'zany de afiriagna amizay zany izy impodina aminakaha raha ohatra ampindramigny ana zany ndraiky tiagno tany ana aforiagna mare makitra antsoiha akagny zay ndraiky ane papa miankigny amin'ny fahalasofosany kisoary fa satria zay misy ordinateur vidigny e zasakady mivolagna tsy mila alafolafo kisoary io kaiky zany raha tany mamanambany voatra akato andafitafy kisoanahy igno fanagnana anazy zany ameloha kisoary zah topizireo tiako tsy boaka zany regny koragna anazy fa zah tafiboaka maregny vavabe nazy zany ary tsy vonikena etiana kisoa voakany telo ndesina ty ary zy regny efa anatin'ny arety kezy avy aminjay zah tarimy zany ka kisoa telo koa te izy aminjay nanaranaky ake efa tsisy kisoa anazy zany na raiky izy kofa vita koragnana amizaza re mandianana mandeha hitanà lala igny za potipody atao eky ke zay to moa zany iada tsy mba tianao tafita mba ndafosagna kisoary io hiposiagna zahe kanefa ny papa anà nandeha nagnatriky hombo tamin'ny vaiavy tagno ampandriky landy akagny natana mamakelinay tsisy ologna tamin'izany zahay ve ndraiky hagnamboatra ny hoavinay tsy ahoana zahay andeha ndafokisoa oi sa anao efa tsisy raha hitavandragna zahay intsony tsara ho hainà papa ary tadidia tsara fa vaiavy tagno zany haiko tsy fitiavany iarahany aminà ndana miditra an-tragno akagny magnaraka mamanao tsao hampediviky an-tragno akaloha narisy ndraiky mamanay ambilay zay sy Léopold mikoragna aketo ya andraso aloha alaika he zany de mezako anao papa angatagny amin-dragnahary ndraiky amerigny andro ambony io mba ho lafoko soa de vidanane ordinateur zany hitanà Léopold kofa azo ordinateur zany mba ampianarana ordinateur koa za fô za hitanao boka tsy mahay ko zany moa tianao tsy magnino zany papa ampianariko ordinateur anao fa agny ndraiky misy pitenenagna zay hoe adala zay toandrainy nagnino gaha mbola tsara na to vavy mbola tsara e ino moa raha tanao amin'ny tokotanin'ny école aketo za iave hoagnano hoe tidy fa mangala nintsinitsy hely an-tany aketo e ary na i mozove karaha matetiky hitako ana mandalo amin'izy aketo mianatrato za hitanao ito vavy ary fa gedana io tsy zany fa mba tegna ampidiplôme boka za hitanao ave mbo tsaratsara karaha mahazo wa azany mo manjare tamagnanjany koa sauve kun'olo misy izy matô hitanà tegna nagnataoko anà io mba azavy aminahy tokoa ny leçon to tegna mampanahiragna zaha baka mieritreritra izy to ary taiza mo nazahoana leçon to tokony olo nazahoana kahie to mintsy tokony magnazava leçon i aminao masiaka loatra baka mamanjareo alenao magnazava izy aminahy ke azafady ramose ninjovy mo kahie to izy to ny hiny Léopold zaha baka tsara hoena fa zaha baban'ny Léopold zany efa le mahafantatra anà zany le alainy sarety isakarivan'ny zoma ke regny zaha zigny fa anababiky le mangala zaha amizigny hitanao rehefa tsy mahantoko anà ray mandreninao alaiky vady anà de mifanambady atsika roa isakandro anà magnazava leçon to aminah fo ke maman'ny Léopold mo atana hoe za ramose anà mivolagna tia zaha zahay efa nisaraka fa hela anà mitsy tiako ata mamakely Léopold za ramose tsy titiky ny sarety tegna azafady aminà izy ko tôbily ndraiky mbala pare satria boka rengy anao agnisan'ny mpampianatra framy mambany voatra ke tadiavina lerany ana mody za hiaraka amina hody ka hitiky ny sarety mama sarety zany tovavy hazo vagna tomobile alafo tsika sarety zany miaraka amin'omby mahazo tomobile kely atsika aveke mirorogno agny mbany voatra aminay hoagny
teny voregny zany e tsy magnino ndraiky azavaky amina fô leçon tianazy aventory ary ako va iavadikily makoa hely ampandraiky landy igny atolotry ny IUGM sy groupe tsy koazaka ho anao amin'ny terinandro ity ao anatin'ny mangidy no misy ny Mamy tantara nisoratany Frankora Zafimbolava novelomin'ny groupe tsy koazaka nomenjanahary lianisoa James Lando nomenjanahary Asiako Ratsimbaza Violence Kati Eusi Mandes Rika Ratsimbaza Léopold Jor Etienne Fabieno ary Frankora Zafimbolava ao anatin'ny mangidy no misy ny Mamy nandrindra ny tantara Etienne Fabieno teo amin'ny lafiny teknike Frankora Zafimbolava